Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 23, garis ke 15 dari atas. Far'un, misalnya tulisannya furu'un, matanya far'un. Furu'un cabang dari far'un ya, atau jamak dari far'un itu furu'un, matanya far'un. Far'un utawi ki ana swijine cabang masalah. Yusanu disunatno apa niatul khuruji, apa niat metu minas sholati saking salat bitaslimatil ula, sebab utawa kelawan salam sing pertama. Disunatkan bagi orang yang ketika dia itu salam pertama kali, seketika itu niat untuk keluar. Itu cuman sunat. Soalnya ya otomatis mesti bisa keluar kan. Cuman disunatkan tetap ada niatnya. Khurujan krono metu minal khilafi saking perbedaan ulama fi wujubiyah dalam kewajibane niatul khuruj. Itu untuk menghindari adanya perbedaan di kalangan ulama yang mengatakan bahwasanya niat khuruj itu suatu kewajiban. Itu ada ulama yang mengatakan itu wajib. Kalau di sini cuma dikatakan sunat. Wa ayudarija lan disunat meneh jento lamun nyepetno sapa wong assalame ing salam. Kemudian untuk masalah salame ya cepet. Cepet itu maksudnya ketika memang sudah selesai sholatnya langsung salam. Ora kok terus ditinggal kelamun sik ora. Pokoknya ketika selesai langsung salam. Wa ayyab tadia lan jento lamun ngawiti sapa wong hu ing salam mustaqbilan kali madhep biwaji kalan wajih wong al kiblata ing kiblat. Kemudian disunatkan juga ketika dia itu memulai salam, berarti kan belum menengok. Jadi memulai salam itu posisi wajahnya masih menghadap kiblat. Wa ayun hiya lan disunatna jentung kerampungi sapa wong hu ing salam ma'atamamil iltifati sartane sampurnane menengok atau mengo, sartane sampurnane menengok ya kok menengok atau mengo. Wa ayun ya ma'atama iltifat. Jadi ketika dia itu sudah sempurna oleh nengok, itu salamnya selesai, ini maksudnya loh. Jadi ketika dia mau salam itu masih menghadap ke depan kan, masih menghadap kiblat. Nah ketika dia tuh assalamualaikum, nah waalaikumnya itu sudah sempurna oleh menengok, itu sudah sempurna. Nah misalnya tambahi warahmatullah seperti yang ada keterangan kemarin itu sunat juga, itu sempurnanya juga pas waktu nengok itu. Jadi assalamualaikum warahmatullah, itu posisinya sudah menengok.
Itu. Ini maksudnya wa ayun hiyahu ma'atamamil iltifat. Wa ayu salima lan disunatno yentul salam sapa al makmum sapa makmum ba'da taslimatayil imami ing dalem sakwise salam lurun imam. Kemudian bagi si makmum ketika dia itu kok salam, maka disunatkan salamnya makmum itu setelah selesai salamnya imam yang kedua, gitu ya. Jadi nek anjen wis imam rampung salame baik pertama kedua itu disunatkan baru makmumnya. Jadi bukan kok bareng utawa sing imam baru salam pertama terus disusul tuh bukan ya. Sunatannya itu sampai si imamnya selesai dua salam itu baru kemudian si makmum. Warabi'u asyriha utai kaping 14 rukune salat iku tartibun iku tertib baina arkaniha ing dalam pira-pira rukune salat. Kemudian syarat yang ke-14 dari beberapa syarat-syaratnya sholat adalah tartib baina arkaniha ing dalam pira-pira rukun-rukune sholat al-mutaqaddimati sing wis dingin. Jadi rukun-rukun tersebut harus dilakukan secara tartib kama kedene keterangan dukira sing wis ditutur apa ma. Fa ing tamadamu kala menyengaja sapa wong al-ikhlala ing nulayani utawa gawe cacat bitartibi kelan tertib bitakdimi ruknin sebab dhisikno sijine rukun fi'liyen sing bangsa penggawean kang sajada kaya dene lamun sujud sapa wong keblaruki sadurunge rukuk ya batalat mengko batal apa salate wong. Kemudian disyaratkan juga di dalam masalah rukun-rukunnya salat itu adalah rukun-rukun tersebut harus dilakukan secara tertib. Di sini dicontohkan bahwasanya misalnya orang itu harus ketika melakukan sujud harus dilakukan setelah rukuk. Ojo kok sujud lagi rukuk, berarti kan kualik. Jadi urut-urut tadi rukuk terus sujud ya harus dilakukan seperti itu. Nek diwalik salatnya menjadi batal. Amma takdimu rukni anapun utai diseno rukun al-qauli sing bangsa pengucap ya fala yabduru mongko ora mbayani apa takdimu rukun ilas salama kejaba nonggon masalah salam utawa rukun sing berupa salam. Nah, kecuali masalah salam tadi durung sujud sing utawa durung tasahud bar sujud linggih terus salam bar salam lagi tasahud lah ngono ya batal. Jadi sing jenenge rukun qauli iku sak liyane salam boleh utawa ora boleh ya, tapi tidak menimbulkan batalnya sholat. Ini sebagian kol ya, soalnya yang kemarin itu masalah apa kayak itu tetap batal. Ada ulama yang mengatakan tetap batal. Yang namanya memindah rukun dari meskipun itu rukun qauli ke tempat yang tidak semestinya itu tetap membatalkan. Bahkan kalau kemarin itu contohkan cuma masalah sholawat ala Ali itu kan disunatkan dibaca pada tahiyat akhir, yang pada tahiyat pertama tidak usah. Bahkan kalau tahiyat pertama ikut sampai dibaca, itu ada ulama yang mengatakan berarti memindah rukun yang semestinya dibaca pada tahiyat akhir ditaruh di tahiyat pertama dan itu bisa membatalkan. Yaitu sebangsa ngono kuwi ya khilafiyah. Tapi kalau dalam masalah salam ini sudah menjadi ijma ulama bahwasanya masalah salam itu ya harus terakhir, tidak boleh didahulukan mendahulukan rukun qauli lainnya, misalnya tasahud ataupun tasahud tahiyat itu. Karena kalau masalah sholawat itu kan ada mengatakan sunat ya, sholawat itu ada mengatakan sunat. Watartibu tawi tertib baina sunane ing dalam antarane pira-pira sunat kasurati kaya dene surat ba'dal Fatihati sakwise Fatihah, surat yang dibaca setelah Fatihah. Wa du'ai lan kaya dene doa ba'da tasyahudi ing dalam sakwise tasyahud, seperti halnya dengan doa setelah tasyahud. Wa sholati lan kaya dene maca sholawat
Iku syartun iku minangka dadi syarat lil iktidati supaya bisa dihitung bisunniyatiya kelawan kesunatane sunan-sunan iki mau ya, bena sunan kasurati saterusé. Jadi dalam masalah sunat-sunat qauli, kalau masalah sunat-sunat qauli itu ya tetap disunatkan tartib ya, agar sunat-sunat tersebut itu bisa mendapatkan pahala kesunatannya. Jadi syartun lil iktidatu supaya direken ya. Supaya sing dilakoni itu bisa direken, itu harus dilakukan secara tertib. Artinya kalau tidak dilakukan secara tertib ya ndak apa-apa jane, ning ora iso masuk kategori direken. Cara ganjarane ora pati dihitung. Ngono. Tapi ya ndak apa-apa. Itu kalau dalam masalah rukun sunat-sunat sing qauli. Seperti aja misalnya surat dibaca dhisik sebelum Fatihah. Ya ora apa-apa jane asal Fatihah isih katut. Tapi membaca membaca surat yang dibaca sebelum Fatihah ngono kuwi ora entuk ganjaran, ya ora entuk ganjaran karena memang tidak ada tuntunannya seperti itu. Tapi tidak sampai membatalkan selama Fatihah tetap diwaca. Walau sahal lamun lali sapa wong, ghairul makmumi sakliyane makmum. Fitartibi dalam masalah tartib. Seandainya ada orang yang bukan makmum. Jadi ghairul makmum ku ya iso go imam, iso go wong sing salat sendiri utawa munfarid. Dekne kuwi mau lali nanggon masalah tartib, ditarki ruknen kelawan ninggal sijine rukun. Ya contohnya bitarki ruknen kelawan ninggal swijine rukun kang sajadah kodene wis sujud sapa wong keblaruki sadurunge rukuk au raka'a utawa rukuk sapa wong keblal Fatihati sadurunge maca Fatihah ya lawa mongko dadi mulghah utawa percuma. Lawa iku percuma apa perkara fa'ala sing wis nglakoni sapa wong hu ing ma kata yakti sing sehingga numekani sapa wong bil matruki kelawan perkara sing ditinggal. Seandainya ada orang yang lupa, ini makmum, ini orang yang sholat sendiri ataupun dia itu imam. Jadi ghairul makmum itu memasukkan itu tadi, munfarid ataupun imam, itu ghairul makmum. Dia tuh lupa dengan meninggalkan satu rukun. Jadi akibatnya lupa dia meninggalkan satu rukun. Dicontohkan bahasanya dia itu sujud sebelum rukuk atau dia itu rukuk sebelum dia baca Fatihah. Maka apa yang dikerjakan tadi itu tidak dihitung, ya tidak dihitung. Lah saiki faing tadzakar lamun eling sapa wong qabla bulu limisli ing dalem sadurunge tumekane wong sadurunge tumekane pepadane al-matruk ngono ae. Sadurunge tumekane al-matruk sesuatu yang ditinggal tadi. Jadi misalnya itu dekne posisi sudah rukuk padahal dia tadi belum baca Fatihah. Nah, kalau memang dia itu posisinya seperti itu, yo mau kenekani sapa wong bi al-matruk, maka dia harus kembali lagi untuk menuju rukun yang ditinggal itu ya. Kalau memang dia belum sampai mislahu berarti yang mislahu itu pada rakaat yang kedua mestinya, rakaat berikutnya. Nah, kalau dia itu sudah pada rakaat yang berikutnya, maka rakaat yang tadi yang ada kekurangan tidak ada rukuknya itu tidak dihitung. Artinya nanti dia nambah rakaat lagi. Gitu. Lawa illa lamun ora atabi wa illa lan lamun ora eling sapa wong sebelum dia itu sampai pada rukun yang semisalnya
yo fasayati mongko bakal teko apa bayanu apa keterangane lah. Kalau memang dia itu kok tidak ingat sampai dia itu melakukan rukun yang semisal yang ditinggalkan, maka nanti keterangannya ada di belakangnya. Jadi fasaya tibayanu itu keterangannya nanti ada di belakangnya. Nanti keterangannya ono. Au syaka utawa mamang sapa wong, dua ya wong, ayo guru makmumi tegese saliyane makmum fi ruknin ing dalem rukun. Hal fa'ala apa utawa wis nglakoni sapa wong amla utawa ora. Kang syaka kok dene lamun mamang sapa wong rokian kale posisi rukuk. Hal qara ana ta wis maca sapa wong Al-Fatihah ing Fatihah au sajada pasane ratakan kene ya. Sumu pun variane. Rokian khalis posisi rukuk hal qira'a ana terus maca sapa wong Al-Fatihah ing Fatihah. Au sajidan utawa posisine wis sujud. Hal raka'a ana ta wis rukuk sapa wong au iktadala utawa iktidal sapa wong ya atamu kenekan sapa wong bi kelawan al-matruk fauron kale seketika wujuban kelawan wajib. Ingkana lamun ana apa syak apa kemamangane iku qabla fi'li mislihi. Pokoknya intinya dia itu kok ragunya atau mamangnya itu terjadi ketika dia itu belum pada posisi rukuk yang kedua, ngono ae. Ya rukun yang kedua, pada posisi rukun yang kedua setelah yang rukun pada rakaat pertama yang ada cacatnya tadi yang ditinggalkan tadi, sebelum itu dia harus kembali. Pokoknya sebelum dia tuh menginjak ke rukun yang kedua dia harus kembali. Tapi misalnya dia tuh lupa masalah Fatihah, posisinya sudah berada pada rakaat berikutnya, tapi sudah dalam keadaan berdiri mau Fatihah lagi. Nah itu nanti yang rakaat Fatihah pada rakaat pertama yang ditinggalkan itu rakaatnya tidak dihitung, yang akhirnya dia harus nambahi lagi. Gitu. Ai muslim masyukuki tegese sepadane perkara sing dimamangi apa fihi mislu. Jadi al masyuk feh itu artinya sesuatu yang diragukan tadi. Jadi itu gandeng, al masyuk feh itu gandeng. Mirokaatin ukhra bayane saking rakaat sing liya yaitu rakaat yang berikutnya. Wa illa lamun ora, ay wa illa yatadzakkar tegese lamun ora eling sapa wong kata fa'ala ing dalam sekirane sing saengga nglakoni sapa wong mislau ing padane rukun sing ditinggalkan fi rakaatin ukhra ing dalam rakaat berikutnya ya ajza'a mongko nyukupi apa misluhu hu ing matruk an matruki saking utawa ing wong an matruki saking perkara sing ditinggalno wong. Nah, kalau memang posisinya dia itu sudah pada rakaat berikutnya, misalnya yang tadi rakaat pertama ditinggalkan Fatihah dan rakaat kedua dia itu posisinya sudah membaca Fatihah, maka Fatihahnya yang kedua ini bisa menjadi pengganti pada Fatihahnya yang pertama ditinggalkan. Cuman dia harus nambahi rakaat berikutnya. Walago lan dadi muspro utawa dadi mulghah, dadi ora dihitung apa ma perkara utawa rukun bainahuma sing ana ing dalem antarane matruk karo amislu ya. Kemudian rukun-rukun yang dikerjakan di antara yang ditinggalkan tadi itu tidak dihitung. Hada utai kila masalah kulus kabeh hada iku in alima. Lamun ngerti sapa wong ainal matruki ing sak liya ing kahanane perkara sing ditinggal. Hal itu bisa terjadi kalau memang dia tahu persis sing ditinggal itu yang rukun yang mana atau yang diragukan itu rukun yang mana. Wa makalluhu itu ragu mengenai mengerjakan atau bukan ya, bukan ragu tentang kesempurnaan. Kalau ragunya itu tentang kesempurnaan itu tidak mengaruh. Tapi ini ragunya itu dia terus mengerjakan atau belum, nah itu dia harus kembali sebelum dia berada pada rakaat berikutnya. Tapi ini harus berada pada rakaat yang berikutnya dan yang ditinggal itu dikerjakan
pada rakaat yang berikutnya tadi, maka itu sudah menjadi mewakili atau cukup menjadi pengganti, cuman nanti dia wajib menambah 1 rakaat lagi gitu. In alima lamun ngerti sapa wong ainal matruk ing kahane perkara sing ditinggal wa mahallihi lan utawa wa mahallahu lan panggonane al matruk fa in jahila mongko lamun ora ngerti sapa wong utawa jahila fa in jahila mongko lamun ora ngerti sapa wong ainahu ing kahanane al matruk wa jawaza lan memastikan sapa wong anahu sing sak temene al matruk iku aniyatu iku niat au takbiratul ihrami utawa takbiratul ihram ya batalat kudu batal apa salate wong. Ini sebenarnya bahasan ini sudah ada sejak awal ya, sejak masuk mengenai bahasan salat itu wis ono. Nah, kalau memang dia itu ragunya dia itu terhadap sesuatu yang tidak jelas yang tak tinggal itu jane takbiratul ihram apa Fatihah apa niat gitu ya. Nah, kalau dia itu kok ragunya di antara itu, kemudian dia memastikan, jadi wajah annahu memastikan iso atau apa ada persangkaan kuat di antara yang ditinggal itu namanya wajah. Nah, kemudian dia itu memastikan itu pas ya, wong dia itu ragu dan memastikan, mengandekan bahwasanya yang ditinggalkan itu kok niat atau takbiratul ihram, maka sholatnya menjadi batal ya. Jadi dalam masa niat ataupun takbiratul ihram itu kalau memang dia itu ragu meninggalkannya setelah memasuki sholat ya, maka seketika itu menjadi batal. Berarti dia itu kan belum tepat ya, belum masuk sholat. Karena itu yang diragukan pada masalah niat ataupun takbiratul ihram. Tapi kalau yang diragukan selain itu ya, seperti Fatihah, yaitu kalau memang posisinya belum pada rakaat kedua dia harus kembali. Tapi kalau sudah pada rakaat kedua, yaitu tidak kembali, tidak apa-apa, cuma nanti itu harus nambah 1 rakaat. Gitu. Walam istarot lan ora disyaratno guna ing dalam masalah juwiza annahu an-niyat atau takbiratul ihram. Kemudian dalam masalah seandainya dia itu mengandikan yang ditinggalkan itu ada niat ataupun takbiratul ihram, itu tidak ada bahasan mengenai masalah walam istarot dan ora disyaratno guna indan ikilah masalah niat utawa takbiratul ihram apa tulu faslin apa suwene pisah walam biyuruknen lan ora disyaratno wis liwate siji rukun au annahu asalama. Kalau memang yang diragukan itu apakah dia sudah melakukan niat ataupun takbiratul ihram, kalau yang diragukan masalah itu, maka seketika itu menjadi batal sholatnya ya, seketika itu. Jadi tidak harus menunggu adanya apa faslun. Maksud faslun itu dipikir-pikir aku mau jane wis niat apa durung, aku jane iku wis takbiratul ihram apa durung. Itu tidak ada syarat apa dipikir-pikir dulu sampai suwe kemudian sampai timbul batal. Itu tidak. Pokoknya selama dia itu kok ragu meninggalkannya, seketika itu menjadi batal. Ya, seketika itu. Meskipun jaraknya belum lama. Meskipun juga jaraknya belum sampai melakukan rukun yang berikutnya. Pokoknya agar dia itu ragu tentang masalah niat ataupun takbiratul ihram, maka seketika itu menjadi batal. Nah, itu beda dengan rukun yang lainnya. Au annahu utawa mengandekan sapa wong annahu ing sak temen al-matruk assalamu iku salam. Ya salimu mongko terus banjur salam sapa wong, tapi kalau yang diragukan itu cuma masalah salam, bar salat bar tahiyat akhir, tasahud, sholawat, berdoa, kemudian dia lupa. Iki kok gambaran piye kok iso ngono iki. Lupa salam, enggak durung salam jane ya. Ya memang durung salam ngono kan. Iki jane contoh sing kasus sing aneh iki. Ya. Nah, kalau memang dia itu ragu lho aku mau salam apa durung, ya seketika itu salam. Ya. Ning jane ya aneh, mosok wis barang kok salam kok lali wis salam apa durung. Nah, jenenge masalah kan. Jadi
Misalnya ana wong wis rampung salat, ya rampung salat. Tapi dia itu ragu lah, jane wis salam kok durung kok aku ujug-ujug wis rampung. Misalnya ngono. Ya seketika itu dia harus segera salam. Ngono maksudnya. Jane aneh. Ya mungkin gawe misalnya iku bar taket akhir terus ngelamun ya. Ngerti-ngerti terus dijak jagung koncone. Ya wis jenenge kasus piye bahwa digawe bisane ketemu masalahnya. Nah, seketika itu kelingan lho aku mau terus jagung mau wis salam kok durung. Nah, maka seketika itu dia harus langsung salam. Nah, gitu. Ya aneh jane. Wain tolak kali sanajan besyo apa faslu apa pisahe jadi meskipun dia mau bar salat terus gang suwi itu ya mbok wis jagung mbok selapo lagi kelingan ya kamu salam budurung ya seketika itu dia salam alal aujahi ing atase kala sing aujah au annahu ghairuhuma au annahu utawa dia mengandekan sak temennya al matruk iku ghairuhuma sak liyane masalah niat takbiratul ihram karoan masalah salam. Yo akhoda mongko ngalap sapa wong bil aswa'i kelawan sing luweh ngati-ati. Ya wabana lan nutukna sapa wong alama ing atas perkara faala kang lakoni sapa wong ing ma. Nah, kalau memang dia itu ragu terhadap yang ditinggalkannya itu selain dari masalah niat utawa takbiratul ihram utawa salam, maka dia harus mengambil yang paling hati-hati. Tadi misalnya contohnya itu rakaat wae, contoh masalah rakaat. Misalnya ono wong wis salat pada rakaat yang ketiga utawa keempat, ya. Terus dia itu lupa atau ragu lho salatku iki mau jane wis ping 4 apa lagi ping 3 gitu ya. Maka dia harus mengambil yang paling hati-hati. Yaitu harus dia mengatakan itu lagi ping 3. Sehingga nanti dia harus nambah rakaat lagi. Gitu ya. Itu namanya akhoda bil aswa. Nah, ini sering terjadi, aku dhewe ya sok ngono. Iki sering terjadi. Jadi aku mau iki nek sing salat sendirian sing sering, nek salat karo makmuman ngono ku ya rapati apa ana peristiwa ngono kuwi, tapi nek sing salat dhewean sering terjadi. Mulane wong apike salat jamaah ya ngono kuwi. Ya kadang-kadang agar kira-kira ngetiliane kok dung adeg ya sak melu ngadeg senajan kadang lho iki mau wis ping 3 apa 4 ya. Tapi koncone dung adeg agar melu ngadeg. Tapi nek salat sendirian kok dia itu ragu lho aku jane iki mau wis ping 3 apa wis ping 4 no. Maka dia mengambil yang paling hati-hati yaitu yang 3 tadi. Sehingga nanti dia nambah rakaat. Wa bana lan nuruhna sapa wong alama ing atas perkara faala sing wis lakoni sapa wong ku ing ma. Wa tadaruka. Wa tadaruka iki nambahi. Fatadaruka lan nusuli sapa wong albaki ing sing kerine min salati saking salate wong. Kemudian dia menambahi 1 rakaat lagi kalau memang yang diragukan jumlah rakaatnya tadi utawa ana rukun yang diragukan wis ketinggalan sedangkan posisinya sudah pada rakaat berikutnya, maka dia nambahi 1 rakaat lagi. Naam yo jaren mengkono tadaruka. Ilam yakun lamun ora ana apa misru apa padane perkara sing ditinggal iku minas sholati setengah saking bagiannya sholat kasujud ditilawatin kodene sujud tilawah ya lam yajus utawa lam yujzi mongko ora nyukupi apa misal hu ing al-matruk. Nah, kalau memang semisalnya itu adalah selain dari bagian sholat yang diwajibkan, misalnya dia itu ragu aku mau jane wis sujud terakhir apa durung. Kemudian setelah itu dia posisinya wis sujud, tapi sujudnya sujud tilawah. Maka sujud tilawahnya itu tidak bisa otomatis menjadi pengganti sujudnya dia yang ditinggalkan. Nah, maka dia harus tetap kembali karena sujud itu bukan sujud bagian dari sholat, tapi sujud tambahan. Itu karena itu bukan misil, tapi sujud tambahan. Amma makmumun anapun uti makmum alima sing ngerti sapa makmum au syaka utawa mamang sapa makmum qabla ruku'i sadurunge ruku'e makmum wa ba'da ruku'i imami lan ing dalem sakwise ruku'e imame makmum.
dia ragu atau dia ngerti yang annau yang saat temene makmum iku taruka wis ninggal sapa makmum al-Fatihah ing Fatihah ya fayakra'u mongko maca sapa makmum ha ing Fatihah wa yas'alan lumaku sapa makmum khalfahu ing sambulane imam wa ba'da ruku'ihi lan ing dalem sawise ruku wa ba'da ruku'ihi lan ing dalem sawise ruku'e ruku'e imam karo makmum ya ruku'e imam karo makmum wabak dari ruku'ihi ruku'ima lam ya'ud ilal qiyami oh ngene wayas akul fahu nah jadi wabak dari ruku'i nah iki kaitannya karo ndur meneh nah tadi kan qobla ruku'i ya nek qobla ruku'i sebelum dia tuh ruku si makmum itu ragu atau memang tahu nek dia itu belum baca Fatihah ya. Maka seketika itu dia harus baca Fatihah ya, baca Fatihah oleh maca Fatihah santuke ya santuke tapi kudu wajib maca bahkan seandainya dia itu harus nodok keri karo imamnya ora apa-apa. Tapi kalau dia itu sampai tidak baca sama sekali padahal dia tadi tahu nek dia itu meninggalkan, nah itu nanti dia harus nambah rakaat. Tapi ini ancen dia itu tahu terus disusuli Fatihah sak bisane macane ora ketang bontok pira kono. Bismillah. Nah, yang itu bisa ditanggung makmum, bisa ditanggung imam. Tapi kalau dia sama sekali tidak baca, lah itu tidak ditanggung imam. Ini masalah dia itu kan bukan masbuk ya. Masalahnya bukan masbuk. Kalau masbuk itu senajan dia itu tidak baca Fatihah tidak apa-apa. Jadi misalnya teko-teko jebule si imam wis ruku. Nah, itu dia langsung ruku ora apa-apa dan tetap menangi satu rakaat. Lalu ya Fatihahnya dia itu ditanggung kalau imam. Tapi ini posisinya mergane dia bukan masbuk. Tahu-tahu bareng ruku si imam wis ape ruku. Ya, dia lagi kelingan, nek dia itu belum baca Fatihah, maka dia harus baca Fatihah. Kalau sampai dia baca, ya, sehingga si imamnya nanti habis rukuk terus berdiri dia masih belum membacanya, nah nanti dia harus nyusuli rakaat lagi. Itu. Insya Allah Pak Mane keliru, ya Insya Allah semoga dengan para Gusti Allah. Tapi kalau memang dia tahu persis teorinya seperti ini, ya harus dikerjakan, gitu ya, harus dikerjakan. Wabak daruku imamihi ya, itu wabak daruku imamihi. Jadi dia itu ragu atau dia itu tahu bahwa dia itu meninggalkan Fatihah sementara si imam sudah posisinya habis ruku ya, posisinya habis ruku otomatis pamane dia ngejar ora mungkin posisinya imam wis gak ada ruku. Nah maka dia ketika itu dia harus mengikuti imam. Jadi wayas akhul fahu itu dia harus mengikuti imam. Ora kena terus dia ngejar Fatihah dikebut terusane ruku terus baru iktidal ora kena dikejar ngono. Pokoknya kalau posisinya seperti itu ya wis ben wae dia langsung mengikuti posisinya si imam tanpa maca Fatihah meneh, cuman nanti dia harus nambahi sak rakaat lagi. Gitu. La wa ba'da ruku'ihima lan ing dalam sakwise ruku'e imam karo makmum yang tadi kan sakwise ruku'e imam lam yaud mongko ora kena bali sapa wong ilal qiyami maring ngadeg li qiraatil Fatihati krana arep maca Fatihah. Kalau memang kedua-duanya itu kok sudah posisinya setelah rukuk semua, saya mak balengane sing tenan niku piye sih? Amma makmumun alima usyaka qabla ruku'ihi wa ba'da ruku'i imamihi annahu tarukal Fatihah ta fayaqra'uha wa zasahul fahu. Ya. La wa ba'da ruku'ihi ma lam ya'ud ilal qiyam li iqra'il Fatihah bal yakbi wae ngene. Amma makmumun alima usyaka qabla ruku'ihi wa ba'da ruku'i imamihi annahu tarukal Fatihah ta fayaqra'uha. Ngene. Nek si imam wis bar ruku, ya wis bar ruku. Nah, sementara imame posisine
belum selesai ruko. Jadi sogo ya isih ning ruko, atau perjalanan menuju ruko, atau masih berdiri tapi sudah mau ruko. Setelah itu dia teringat bahwa dia belum baca Fatihah, maka dia harus baca, ya, dia harus baca. Nah, meskipun nanti rodok ketinggalan kalau imamnya, tapi tidak apa-apa selama belum rukun, dua rukun sing tawilah tidak apa-apa. Tapi dia seketika itu harus baca. Kemudian dia nyusul karo imame. Jadi ruko, setelah ruko itidal terus bareng imam. Nah, gitu. Ini posisinya sing habis ruko cuma imam. Si makmumnya belum selesai ruko, ya. Maka dia harus kembali membaca Fatihah tadi. Tapi nek posisinya kedua-duanya sudah selesai ruko, ya, maka tidak boleh balani Fatihah. Itu ya tabalinnya. Nek misalnya imam itu sudah selesai ruko, si makmum belum selesai rukonya, jadi posisi ini isi pada ruko, atau perjalanan mau ruko, atau masih berdiri hendak ruko, baru teringat nek dia belum baca Fatihah atau ragu tentang wis maca Fatihah apa durung, maka dia seketika itu harus baca Fatihah, gitu ya. Kemudian dia melanjutkan rukun-rukunnya yang ketinggal dari imam tadi, terus nyusul imam. Tapi ini posisinya kedua-duanya wis ruko, baruko, ya, kedua-duanya sudah selesai ruko, si imam atau si makmum itu kok sudah selesai ruko, maka si makmum yang ketinggalan tadi tidak boleh balani Fatihah, tidak boleh balani Fatihah. Maka dia harus mengikuti si imam, cuman nanti dia harus nambahi rakaat lagi. Itu. Jadi wabak da ruku'i hima lan ing dalem sakwise ruku'e imam lan makmum lam yaud mongko ora kena bali sapa makmum ilal qiyami maring ngadeg li qiraatil Fatihati krana arahe maca Fatihah. Bal yattabi'u utawa bal yatba'u balik anut sapa makmum imamahu ing imame makmum wa yusolli lan salat utawa nambahi salat sapa makmum rakaatan ing sarakaat ba'da salamil imami ing dalem sawise salami imam. Nah, kalau posisinya si imam dan si makmum itu sudah berdiri, kemudian si makmumnya baru teringat akan ketinggalan rakaat yang ditinggalkan tadi, maka dia tidak usah baca Fatihah, tapi nanti pada rakaat kedua dia nambahi, ya, tapi nanti dia nambahi rakaat satu lagi setelah selesai sholat salamnya imam. Ini beda dengan masalah si makmum masbuk, ya. Nek si makmum masbuk itu ketika dia mendapati si imam posisinya sudah pada ruko, maka dia seketika itu harus ruko, ya. Kemudian setelah itu dia mengikuti si imam, dan itu dia meskipun tidak baca Fatihah tetap dihitung rakaat, jadi tidak usah nambah satu rakaat lagi. Itu kasusnya kalau memang dia itu masbuk. Nah, ini kan bukan masbuk, ini bukan masbuk, nah, maka dia harus nambah rakaat. Far'un utawi kono suwijine masalah sunat disunatno apa dukhulu sholatin apa manjing sholat binasyatin kelawan trengginas, kelawan semangat. Jadi disunatkan bagi orang yang hendak sholat itu harus bersemangat. Malah nek Gus Banyu untukno iku kudu karo ana mlayune ngono lho. Jadi kita rada nibo-nibo sithik ngono, kita ana mlayune. Iku nudono ndek iku dipanggil Gusti Allah iku ya temenan. Wasari ila magfiratum mir rabbikum. Dadi wasariu cepet-cepetan. Jadi nalika wong diundang menuju Gusti Allah iku diwasariu. Mengenai di sini dikatakan binasyatin, ketika hendak mengerjakan sholat itu binasyatin. Soalnya nanti untuk menjadi lawan kata dari orang yang sholat dengan dengan aras-arasen. Jadi wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Itu kan cirine wong munafik kan ngono iku. Jadi wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Nah, ada sholat wa aras-arasen. Nah, itu cirine wong munafik. Nah, untuk bisane beda dari wong sing munafik, maka disunatkan kalau dia itu mau sholat harus sing semangat, ya. Karena perlu ono nibo-nibo barang karo kesandung-sandung ngono kae. Dadi aku sholat dadi mlayune pengen jamaah karo kesandung-sandung. Ini gedene Gus Bah oleh nyontona ngono kuwi. Tapi dalam masalah sholat Jumat itu
Ya kudu sing anteng, itu ada hadisnya. Jadi orang itu kalau mau pergi ke Jumatan itu hendaknya berjalan dengan anteng, dengan santai. Selama memang posisinya khutbah itu belum si khatib itu belum selesai khutbahnya, ya itu santai. Nek posisinya khatib itu sudah selesai, bahkan sudah sholat, ya itu harus tergesa-gesa karo pelayu barang. Itu ya ono hadise. Begitu. Liyana krana satemene Gusti Allah taala muhulur sapa Allah iku dhamma iku maidu sapa wong tarihi ing wong sing padha ninggal maring nasyat dikoli kelan dawuh Allah wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Krana Gusti Allah iku maidu wong sing ninggal maring bersemangat dalam masalah hendak sholat, yaitu dicela sekali oleh Gusti Allah dengan dawuh wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ayatnya piye kawitane iku? Kawitane piye? Pokoke iku kaitane karo wong fasik kok. Fasik kok wong munafik. Kawitane piye? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kawitane piye? Ya? Adina khadiuna Allah. Waladina yuqti'una Allah Oh, khadiuna. wa yaqti'un. Ada kaum yang Lahum iya. orang asal itu Ada kaum nasional itu salah. Pokoknya itu kaitannya karo wong munafik kok fasik ya. Munafik ya. Munafik. Nah itu untuk supaya beda wong itu dengan orang yang munafik. Dimana orang munafik itu nek sholat itu aras-arasan. Supaya beda dengan orang yang munafik itu ketika sholat itu ya dengan semangat. Hendak sholat itu dikerjakan dengan semangat. Wal kasu utai sing daran kaslun utai sing daran rasa-rasa iku al futuru iku kendu. Watawani lan ngendi-ngendi. Wis pokoke kendu mek padha al futur karo atawan iku mutaradifun fil makna mek padha wae artine. Jadi sing jenenge kaslun iku kendu utawa tidak bersemangat. Ida kamu ila sholati kamu kusala nalikane padha nglakoni salat kamu mongko padha jumenengi kusala kale aras-arasen. Dadi tetep salat ning aras-arasen lho iki dikategorikan wong munafik. Salat tetep salat ning aras-arasen. Wa faraghi qalbin lan disunat meneh kelawan legane ati utawa kosonge ati minasyawal diri saking pira-pira perkara sing bisa nungkulno. Bisa nungkulno itu bisa menjadikan dia itu terlena atau lalai. Gitu. Disunatkan lagi bagi orang yang mengerjakan sholat itu untuk mengosongkan hatinya, mengosongkan hatinya dari apapun. Mulane ana hadis meneh ngandani misale wong kuwi kok waktu ape sholat wetenge ngeleh pengen mangan yo mangan dhisik. Mangan dhisik. Sing luar kok sampai pas waktu sholat tuh kepikiran segane. Iki aja kaya wong sing misale sing kadang sok gaya iku wong poso ning masjid. Poso ning masjid. Jane iku nek rampung oleh pancen wektune masuk maghrib, dia langsung buka. Aja kok gaya adzan sik terus langsung sholat. Yo kudu langsung buka ngono wae. Kadang kan ngono kan. Padahal gue waktu sholat kelingan segane malah repot. Jadi pas rampung apa memang posone rampung wis masuk maghrib ya langsung buka ngono wae. Ditutup memangane sak rampunge. Nah, barono lagi adzan, latihan sholat. Itu. Nek ancen ora tukang adzan, yo nek ancen tukang adzan yo adzan sik. Ya ancen apa meneh tukang adzan dibayar nisan. Ning kene ra kelaku tukang adzan bayar. Ning negara-negara kaya ning Malaysia atau ning negara Arab kono, ning Arab Saudi atau liyane, wong adzan itu dibayar. Termasuk imam barang itu dibayar. Ning kene gratisan kabeh. Gratis. Iya. Mulane ning kono iku
imam utawa muadzin semangat-semangat tuh anjen bayar. Gajine gede. Termasuk ya khotib-khotib bareng ning kono-kono dibayar. Nang ya disertifikasi, jadi didata kabeh. Terus malah ngono tertib. Dadi ora kabeh khotib iku nek nggon ceramah-ceramah iku ceramahe ora ngawur. Ora ngawur. Kadang kan ono wong ceramah sak karepe dhewe. Kadang ono bar muring-muring kok ngomah digawa ceramah. Lho repot lah. Soalnya kadang-kadang sing bahaya iku nek ceramahe menimbulkan provokasi. Nah, sing akhirnya ndadekno apa timbule sentimen kebencian terhadap pemerintah. Lha iku sing bahaya malah. Nah, mulane di negara-negara misalnya ke Malaysia, Arab malah didata. Khotib memang didata. Yo digaji. Ya, digaji. Karena neng Indonesia berhubung wis ora digaji, yo kabeh iso ngomong, do ngomong sak karepe dhewe, apa meneh ning media sosial wis genah. Kabeh wong iso ngomong. Cek ape miso, cek ape selawatan ono kabeh ning media sosial. Liana krana sak temene farogul qalbi iku akrobu bisa luwih parek ilal khusyui marang khusyuk, karena kalau orang itu bisa mengosongkan hatinya itu bisa menjadikan dia khusyuk ketika sholat. Wa sunah lan disunatno fiya ing dalam sholat, fi sholati tegese ing dalam sholate wong kuliah sakabehane sholat apa khusyuk apa khusyuk bi qalbihi ana ing dalam atine wong. Nah, kalau di keterangan ini cuma dikatakan khusyuk itu disunatkan, khusyuk itu disunatkan. Tapi cara Imam Ghazali khusyuk itu dadi syaratnya sholat, nggak bisa ngangel. Khusyuk dadi syaratnya sholat. Ya. Biarlah yukhbiro gambar yajin lamun ora ngandirna sapa wong fi ing dalem kalbu ghayra ma ing salen perkara wa kang utawi wong iku fi ing dalem ma. Ning yo ngene ya. Nek ati kon kosong-kosong teko hal yang lain itu ya rada angel. Jeung Nabi dhewe. Jeung Nabi dhewe iku tahu tur iki riwayate masyhur. Jeung Nabi iku ketika sholat dia teringat ada beberapa keping mata uang sing isih disimpen ning omahe. Nah, seketika itu rampung sholat langsung leh untuk membagikan kepingan uang yang disimpan tadi. Ya memang iku Nabi yo, Nabi ora ngono iki ora kena mbok tiru, terus masmu sing mbok simpen tuh kan wong kafir. Pokoke sing jelas itu untuk mengkosongkan 100% itu sulit. Nabi dhewe ku yo ya kepikiran bahwa dia itu mempunyai sesuatu, artinya apa ada sesuatu yang hadir dalam sholat beliau. Ya semoga-moga lagi ya tidak mencederai terhadap sebuah nasihat ya. Pokoknya itu peristiwa itu terjadi. Lalu kadang-kadang ono hadis-hadis sing aku dhewe apa ngucapne ora wani. Contoh kok dene hadis tentang hadis loro kuwi masalah wong tuane jeung Nabi, bapake atau ibuke. Kalau masalah ayahnya itu kan suatu hari ada orang yang datang kepada Nabi. Jeung Nabi, bapak kula saniki terpudi. Dijawab jeung Nabi, bapakmu saiki ning neraka. Nah, baru ngono wong iku mengo diundang meneh. Ya, rene rek kandhani. Bapakmu karo bapakku saiki ning neraka. Kuwi hadis lho kok. Nah, aku ngomong ngono jane wedi yo. Ning kuwi hadis. Terus ana meneh hadis sing nerangno ngene. Suatu hari jeung Nabi ku ziarah ning makam ibuke. Ya, ibuke. Bar ngono jeung Nabi ku nangis. Lah sahabat-sahabat sing liyane roh jeung Nabi nangis dudu melu nangis. Jeung sahabat kan ngono. Lalu nangis, terus takon, enten apa jeung Nabi jenengan kok nangis? Ngene lho, aku mau jane pengen ndongano ibuku supaya dikabul Gusti Allah. Ning aku dirawahi, aku dirawahi ndongakno. Tapi aku diizini ziarah. Aku diizini ziarah, aku dirawahi ndongakno. Diambil dari hadis itu, berarti ibu Nabi itu bukan jenis orang sing kena didongakno. Artine, aku ya rawan ngomong jane. Artine ibu Nabi nek dipahami dari hadis itu kafir. Tapi apa nih aku ngomong jelas ora wani. Tapi hadisnya sahih kuwi. Iki sahih ning kitab Muslim. Loro hadis kuwi sahih kabeh. Kali-kali sahih. Ini masalah itu. Terus pokoknya saking masyhur. Dan ulama-ulama juga ada yang memang
lafale ndure ya memang ngono kuwi. Nah, kemudian mengenai masalah ibunya tadi itu ada hadis. Cuma hadis ini ada yang mengatakan ini hadis maudhu. Jadi suatu hari pas Jeng Nabi posisinya pergi ke Mekah, ya, posisinya kan asalnya posisi di Madinah. Pas berkunjung ke Mekah, itu suatu hari karo Aisyah garwane Jeng Nabi ku sedih nangis ya. Terus takoni karo Jeng Nabi, ya, ditakoni karo Aisyah enten napa Jeng Nabi? Ya, Jeng Nabi menengahi. Baru terus lunga. Ya, posisinya Aisyah masih di atas unta. Ya. Baru ngasih suwi. Bareng moro-moro Jeng Nabi guyu. Ya. Terus takoni lho jenengan mau iku sedih kok saya iku guyu enten napa? Terus Jeng Nabi jawab, nek dhek iku habis ketemu ibunya, habis itu dibangunkan oleh Allah, ruhe ditamlekno, berarti urip kan. Habis itu dia syahadat karo Jeng Nabi. Tapi hadis ini karo perawi-perawi hadis itu dikatakan ini hadis maudhu, itu duduk hadis asli itu. Tapi yo wallahu alam, sing jelas hadis tentang masalah tadi ndongakno ibuke karo bapake yang seperti itu tadi itu sahih hadisnya. Itu. Nah iki padha wong Islam dudu wong sing berkompeten mengenai masalah hadis lu rawani ngomong. Memang kadang-kadang wong umum kan ora arti. Arti. Tapi hadis itu ada. Aku dhewe ning ngomong masalah hadisku ya wedi. Ning ana hadise ngono kuwi. Wis wae alam. Bi'allah yahudiro gambare yen lamun ora ngandurna sapa fi ing dalem atine wong ghairu ma ing salian perkara dua kang utawi wong iku fihi ing dalem ma. Jadi pokoknya ketika dia itu sholat jangan sampai ada sesuatu yang hadir dalam hatinya itu selain daripada sholatnya tadi. Wa ing ta'ala kok kali senajan gumantungan apa ma bil akhirati kelawan masalah akhirat, meskipun yang dihadirkan tadi sesuatu yang terkait masalah akhirat itu jangan sampai ada ya. Jadi nalikon dia iku memang sholat yo fokusnya ning sholat, ning kalimat-kalimatnya sholat tentang arti-artinya sholat ya, pokoknya posisinya ngono memang ojo sampai ada sesuatu yang lain yang hadir meskipun itu tentang akhirat. Jadi sholat karo ngelamun misalnya iku dadak ngangen-ngangen ayat liyane. Jadi pas tadi keling bar maca suatu ayat kelingnya terus jangan-jangan waktu sholat ayat tadi artinya apa ya? Itu tetap tidak boleh meskipun itu terkait dengan masalah akhirat karena selain yang dibaca tadi pada waktu sholat itu berarti dia bukan bagian dari sholat. Ora batal tapi itu bisa menghilangkan kekhusyuan ya. Jadi definisinya khusyuk kan seperti itu kesunatan kalau dalam kitab-kitab fikih itu kesunatan. Tapi kalau dalam tasawuf Imam Ghazali ini kitab Ihya itu termasuk syarat ya, termasuk syarat. Jadi ya keterangan fikih ini mungkin harus hati-hati dan fikih itu membuat suatu kaidah hukum itu logis-logis wae. Jadi fikih itu logis-logis wae. Sing rapati logis ngono ya ora pati masyhur. Jadi kalau ada orang semacam Imam Ghazali mensyarahkan masalah khusyuk sehingga hatinya jangan sampai ada yang lain itu ya kena wae. Karena memang juga ada hadis yang menerangkan mengenai masalah itu. Ya di hadisnya. Ada hadis bunyinya gini, kini gon keterangan sarai. Waqala sallallahu alaihi wasallam, laisa lil abdi min sholati illa ma aqala minha. Ya. Sing jenenge kawula iku nalika salat, sing diganjar ya apa sing diangen-angen iku. Maksudnya yang terpikirkan utawa sing masuk fokusnya dia ketika sholat. Jadi sholatnya itu sing bener-bener khusyuk, konsentrasi itu berapa persen, aku sing dihitung. Selain yang diangen-angen waktu sholat itu tidak dihitung. Jadi misalnya sholat itu satu rakaat pas posisi rakaat itu fokus, iso konsentrasi. Jadi ketika maca Fatihah pikirannya iso ngangen-ngangen Fatihah saat ini, ya. Ketika surat yang ngono, ketika rukuk, ya, bisa dieling-eling apa arti
utawa tujuannya sholat tadi rukuk bisa fokus ya. Nah bareng menginjak rakaat kedua, ketiga, keempat pikirannya gerambiang. Lah ono cara hadise sing patang rakaat sing telung rakaat gerambiang ora dihitung. Ora dihitung maksudnya ora diganjar. Tapi nek cara fikih tetap sah. Masalah ganjar untuk ora iku urusan Gusti Allah. Maka ada kaidah ini, kaidah. Jadi kaidah ini juga berdasar satu hadis. Tapi kaidah meskipun ada yang mengatakan hadis, tapi kalau itu dikatakan hadis itu berarti hadis secara maknawi, bukan kok kalimat hadis seperti itu. Kaidah ini. Nahkumu bil zahir wallahu bil batin. Kita itu cuma bisa menghukumi zahirnya. Masalah batinnya urusan Gusti Allah. Itu memang ada hadis yang serupa seperti itu. Iku nalika terjadi perang Uhud salah. Perang Uhud itu ada seorang sahabat yang bertempur dengan lawan, ya, dengan wong kafir, bertempur gigih. Sehingga wong kafir itu wis terdesak, posisinya sekarang mateni ngono wae. Nah, ketika dia itu sudah terdesak, si kafir itu bersyahadat. Tapi kalau sahabat tetap dihabisi. Tetap dihabisi. Bareng ngono jeung Nabi ngerti ngamuk jeung Nabi. Karepmu ku piye? Wong kuwi kan wis muni syahadat, kok tetep mbok habisi. Jare sahabat, "Lho dia iki ambek ngono kok Nabi." Maca sahabat itu cuma alibi, itu cuma alasan wae supaya ora tak habisi. Lah terus Nabi lho kok ngerti nek sahabat mau nek wong kafir mau tujuane ngono. Lho, nek ngono coba kuwi sigaran atine, ana tulisane ngono apa ora? Ngono lho. Terus pokoke ngamuk sak ngamuk-ngamuke Nabi. Nah, terusane iku dijadikan dasar nek wong kuwi cuma iso ngukumi teko dohire, aja kok batine melu mbok hukumi. Ya ngono. Dadi pamane dohire sapa ya wis dihukumi dohire wae. Masalah batine piye-piye lha iku urusan Gusti Allah gitu. Nah, itu semakna dengan satu kaidah nahkumu bil zahir wa wallahu bil bawatin. Itu kalimat masyhur ya. Nahkumu bil zahir wa wallahu bil bawatin. Bahkan ada yang mengatakan itu hadis ya. Nek dikatakan hadis, ada yang mengatakan ulama yang menentang itu bukan hadis, itu hanya semakna dengan suatu hadis. Jadi hadis itu memang boleh maknawi, boleh lafzi. Beda Quran. Quran itu lafalnya harus persis, tidak boleh ada tambahan atau pengurangan. Nek hadis itu boleh diriwayatkan secara maknawi boleh. Termasuk yo hadis qudsi itu boleh juga diriwayatkan secara maknawi. Jadi hadis qudsi itu sebenarnya bukan Quran, itu berasal dari Allah, tetapi bukan bagian dari Quran, dan itu termasuk hadis karena itu diturunkan kepada Nabi, tapi bukan Quran. Nah, itu boleh diriwayatkan secara maknawi. Wabi jawarihi lan disunatno meneh khusuk kelawan pira-pira anggota badane wong, di samping dia itu disunatkan khusuk hatinya, yaitu juga khusuk anggota badannya. Ya anteng temenan. Bi alayat asa gambare yen lamun ora dolanan sapa wong bi akatiha kelawan salah sijine jawarih, yaitu dengan tidak memain-mainkan salah satu anggota badannya. Jadi misalnya sholat karo tangane atau sikile goyang-goyang ngono kuwi ora kena. Tidak disunatkan seperti itu. Ya misalnya kok diriji digini-ginikan ini tidak batal. Karena ini dihitung masih satu. Nah, tidak batal. Tapi itu menghilangkan untuk dihitung sebagai khusyuk sholat ya. Khusyuk jawareh. Nah, itu bisa menghilangkan kata khusyuknya jawareh. Meskipun itu tidak sampai membatalkan. Ada sing sama membatalkan itu kan gerakan 3 kali, misalnya kok sholat karo nginang ini, nah itu bisa membatalkan kalau sampai 3 kali. Wadhalika lisana illahi ta'ala fi kitabil aziz ala fa'ili fi qawli qad aflahal mu'minuna alladzina. Wadhalika itu mengkono khusyuk jawareh, disunatkan khusyuk anggota badan. Iku lisana illahi krono oleh ngalami Gusti Allah ta'ala yang mahaluhur sapa Allah fi kitabi dalam kitab Gusti Allah al-aziz kang mahaluhur yaitu nang Quran ala fa'ilihi ing atase pira-pira wong sing padha nglakoni maring
khusyuk jawareh. Dialem dikoli kelan dawi Allah qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Qad aflaha teman-teman bojo sapa al mukminuna pira-pira wong sing padha iman. Alladzina yurpane wong-wong akeh gum kang uti alladzina fi sholati ing dalem sholate alladzina iku khasyiuna padha khusyuk-khusyuk kabeh. Waling tifai sawabi sholati lan krana ora anane ganjarane salat utawa sepine ganjarane salat bing tifai sebab sepine khusyuk. Begitu pula tidak adanya pahala bagi orang yang khusyuknya tidak ada pada waktu sholatnya. Ya, jadi ketika khusyuk itu tidak ada pada waktu sholat, maka ganjaran pun menjadi tidak ada. Kama dalat kaya oleh nudono alai ing atase intifaul sawab opal ahaditsu pira-pira hadis as-sahihatu kang sahih yaitu tadi kaya sing hadis tak waca mau. Hadisnya sebenarnya banyak ya. Termasuk ini diantaranya inama sholatu tamasukun wa tawaddu'un khusyira bil alifi wal lami ya. Jadi inama sholatu tamasukun wa tawaddu'un ini termasuk salah satu hadisnya sing jenenge salat iku mandek lan meneng ya, meneng lan tawadhu itu namanya salat. Kemudian ada lagi hadis malam tanhahu sholatu anil fahsyai wal munkari lam yazdad minallahi illa bu'dan. Man utai sapane wong lam tanha sing ora bisa nyekahu ing man apa salate wong anil fahsyai sanging perkara kang elek wal mungkari lan mungkar lam yazdad mongko ora tambah sapa wong minallahi saking Gusti Allah illa bu'dan angin coba adoh saking Gusti Allah. Barang siapa yang salatnya itu tidak mampu menghalangi dia dari perbuatan jahat, perbuatan keji, maka dia tidak akan menambah kedekatannya kepada Allah dan hanya akan menambah jauhnya dia dari Gusti Allah. Wa sholatul ghafil iku la tamna'u minal fahsya wal munkar. Sedangkan sholatnya orang yang lalai itu tidak akan bisa menghalanginya dari perbuatan mungkar dan perbuatan keji. Itu diantara hadis-hadisnya. On mana hadis ini? Innal abda la yusolli as-sholata la yuktabu lahu sudusuha wala usyuruha wa innama yuktabu lil abdi min sholati ma aqala minha. Ini hadis ini. Sesungguhnya kawula seorang hamba itu tidaklah sholat dan sholatnya itu bisa dihitung baik itu 1/6-nya ataupun 1/10-nya kecuali apa yang dipikirkan ketika dia itu sholat, maksudnya kecuali sholat yang dia fokus di situ, ya, fokus pikirannya pada sholat itu sing dicatat. Biasanya kaya hadis sing mau, jadi kamin qaimin khadduhu min sholati ata'abu wa nasru iki kok ono meneh. Jadi kamin qaimin khadduhu min sholati min sholati ata'abu wa nasbu. Pirang-pirang wong sing sholat apa yang didapatkan cuman sekedar capek dan ta'abu wan nasobu, capek lan kangilan ya. Kecuali hanya capek dan kangilan. Wa arodabi ilal ghafila ya. Wa arodabi ilal ghafila. Wa ma arodabi ilal ghafil. Pokok hadis yang terakhir masalah itu banyak ya. Orang itu yang sholat banyak sekali orang yang sholat tidak mendapatkan pahalanya kecuali capek dan kesusahan, yaitu sholatnya orang yang tidak fokus. Neng yo iki termasuk hadis-hadis yang ekstrim yo, ekstrim. Iki ngene iki sing nganggo yo kudune wong sing khusyuk-khusyuk. Ana wong sing awam wis anggere penting sholat ngene wis apik, gelem sholat wis apik. Karo didandani mlaku, dielingno nek sholat sing khusyuk. Dene ora iso wis penting gelem sholat wis apik. Jadi malah yudraku kulluh la yudraku kulluh. Sesuatu yang memang tidak bisa didapatkan kesemuanya, ya jangan ditinggalkan keseluruhannya. Ya misalnya ku isone khusyuk mbek sithik ya wis tetep wae salat ning diusahane iso khusyuk, ora kok ora iso khusyuk terus ora salat ya ora kok ngono. Ngono ku ya ana hadis ngono kuwi. Suatu hari itu ana wong ora salat ditakoni lha kowe ngopo ora salat? Aku nek salat ora iso khusyuk. Nah, ngono kan.
Terusane didhawuhi ya ora ngono, kowe iku kudu tetep salat senajan ora khusuk, engko karo didandani dikhusuk-khusukno, engko suwe-suwe ra ya khusuk. Nah, ngono ya ana yang seperti itu. Walian nalana lan krana sak temene iku tetep kedue kita wajhan apa ana dalil utawa data utawa dalil ihtaro sing wis milih hu ing wajhun sapa jamun golongane ulama annau sak temene khusuk iku syartun syarat lisfihati maring saya salat karena saya juga punya data maksudnya. Jadi walian nalana saya juga punya data ada sebagian ulama yang menjadikan khusuk itu sebagai syarat sahnya salat. Jadi datanya orang terima kok sekedar apa khusuk itu menjadi sunat. Nih ono data dari ulama yang mengatakan bahwa itu juga menjadi syarat dari sholat. Oleh sebab itu untuk menghindari dari ulama yang mengatakan bahwa itu sebagai syarat sahnya sholat, maka di sini dikatakan disunatkan untuk khusyuk. Yaitu termasuk yang mensyaratkan khusyuk itu Imam Ghazali itu. Mensyaratkan khusuk jadi khusuk qalbi karo khusuk jawarih. Nah, mulane kene disinggung ning tengah iki disinggung. Qala Hujjatul Islam wal Ghazali fi bayan istiratil khusyuk wal khudur. Nah itu. Nah, terus adilatiha katsiratun. Nah, terus ana sing diambil dari ini. Famin dalika qaulu ta'ala wa aqimis sholata li dzikri. Wa aqimis sholata li dzikri. Lan jumenengono salat sira li dzikri krana eling ingsun. Berarti nek wong ora eling, oh ya ora salat, posisine ora salat. Anane dia itu eling, berarti salat berarti posisine kudu eling. Ono meneh ayat sing piye iki wala taqrabu sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ngono ora? Ya. Janganlah kamu mendekati salat ketika kamu sedang mabuk sehingga kamu nantinya bisa mengangen-ngangen apa yang kamu ucapkan ketika sholat. Ketika tak lamu mata kulun. Berarti apa? Nek ono wong sholat kok ngasih orang ngerti apa sing diucapkan, mergo pikirannya kemana-mana, yaitu belum bisa dikatakan sholat. Loh, jadi kalimat Quran ono sing iso dipahami sak ekstrim iku ya ono. Iso dipahami ekstrim. Tapi nek sing pemahaman secara fikih ya wong sing keadaan mabuk itu tidak boleh sholat. Berarti sholat itu batal bagi orang atau tidak wajib bagi orang yang sedang mabuk. Bahkan kalau dia itu mabuk kok sholat itu sholatnya batal. Kalau disengaja, ya, kalau disengaja. Dan termasuk diantara syarat taklif bagi seorang itu bahwa dia itu harus punya akal. Kalau dia itu hilang akal karena mabuk dan mabuknya itu tidak disengaja, itu dia tidak kena taklif. Gitu. Jadi wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Iya. Namun itu terus diambil kesimpulan si ekstrim, berarti wong ku nek waktu sholat kok tidak tahu apa yang diucapkan, yo rasa ngono. Ekstrimnya akhirnya dadi ngono kuwi. Mulane memahami Quran iki kudu karo wong sing ahli ya aja nek wong sing kadang-kadang terjemahanku iso ekstrem ngono kuwi pemahamane. Ya jenajan ya ora keliru, ya tapi kan akhirnya wong sing wektu salat iku ora konsentrasi berarti salate ra sah, kan ngono. Nah, akhirnya dadine seperti itu. Dan itu buktinya dianut karo Imam Ghazali. Ya, buktinya dianut juga karo Imam Ghazali. Memang kadang-kadang Imam Ghazali iso ekstrem. Ekstrem dalam pendapat-pendapat fikih kadang-kadang iso ekstrem. Walaupun ada beberapa yang justru sangat longgar, ya, beberapa sangat longgar, termasuk di masalah apa sih sangat longgar gitu. Ono sing ekstrim ono termasuk nuker masa ngetok iku kan bagi Imam Ghazali nggak boleh. Bagi orang yang sedang junub utawa head gampangannya itu tidak boleh ngetoki anggota badane termasuk yang wedok melane akhirnya kan ono
wong wedok iku nek gaya ora kena jungkasan. Soalnya nanti nek ana rambutnya sing dorontot, itu kalau sampai tidak dikumpulkan dan ikut dibasuh ketika besok habis suci, itu kata Imam Ghazali besok pada zaman akhirat di akhirat besok dia akan datang dalam keadaan junub. Akhirnya ditakoni. Ini pendapat ngono ki apa ditentang ulama? Ya ora iso. Sing dimaksud ditakoni iku ketika dia mati dan jasadnya terbawa. Berarti misalnya kok no rambut pas waktu dia meninggal kok diketok terus tidak didusi. Lah itu yang ditakoni sing ngono kuwi. Tapi yang terpisah selagi dia itu masih hidup, ya ora ditakoni. Lho ngono kuwi ya ono apa ulama sing akhirnya bantah niku ono. Imam Ghazali ono termasuk ora bener ajan ekstrim Imam Ghazali itu termasuk ada masalah istighdar itu Imam Ghazali harus keseluruhan sholat ya. Harus keseluruhan sholat bahasan awal-awal kayak istighdar masalah waktu niat itu harus keseluruhan sholat ajan ekstrim bro Imam Ghazali itu. Gitu termasuk ya kaya Imam Ghazali ku nek ana wong misalnya wong alim paham tafsirannya Quran kok sampai dia itu mengatakan dunia ku isih luwih berharga dari akhirat, kafir. Ya Imam Ghazali ngono itu kafir. Karena apa? Ayat yang mengatakan bahwa walal akhiratu khairul laka minal ula sing sejenis ngono-ngono kuwi iku saking akeh. Ayat sing jenis ngono saking akeh. Jadi kewajibane wong kuwi kudu yakin nek akhirat kuwi lebih utama dibanding perkara dunia. Harus seperti itu. Sehingga nek kok diwalik ana wong isih nganggep dunia kuwi utama ketimbang akhirat. Cara Imam Ghazali yo kafir wong iku. Berarti dia itu mengingkari isine Quran. Oh, so ekstrim masih ngono iku Imam Ghazali. Dan hal seperti itu akeh. Ya wong ngono kuwi akeh sing anggap dunya luwih penting teko akhirat ngono kuwi akeh. Wa mimma lan iku setengah sing perkara. Yuksilu sing bisa ngasilno apa ma al khusyu'an khusyuk iku istighdaruhu iku oleh ngadirno wong ana sak temene wong iku baina yadi malikil muluki ana ing ngarsane ngarepe Gusti Allah sing ngratoni sakabehane kerajaan atau king of the king ya. King of the king, raja diraja. Alladzi ya'lam sira wa akhfa alladzi rupane malik ya'lam sing ngerteni sapa alladzi asira ing barang rahasia wa akhfa lan barang sing samar. Ya, termasuk salah satu yang bisa menjadikan orang itu khusyuk adalah dia harus berusaha menghadirkan dalam hatinya bahwa dia itu sedang berada di hadapannya Gusti Allah gitu ya. Dia sedang berada di hadapannya Malikal Mulki sing ya'lamu sirra wa akhfa. Ngerteni barang sing samar lan barang sing lembut. Sing rahasia dan samar. Jadi misalnya kamu itu menyimpan apapun dalam hatimu, iku Gusti Allah ya pirsa. Mulane dalam masalah hati iku sing ngerti cuma Gusti Allah. Malaikat wae ora ngerti. Atine menungso ora ngerti malaikat. Mulane malaikat tuh saking keselen nyateti amale menungso mergane ndek ngerti niku sing doyor-doyor tok. Apa yang kamu kerjakan, apa yang kamu ucapkan itu dicatat. Lah atimu ora iso sing nyatet, malaikat ora iso nyatet. Ya. Iku sing ngerteni cuma Gusti Allah. Kadang-kadang ya ana wong sing aku ngerti atimu, malah gayamu. Ono kan ngerti atimu sing ngerti atine iku Gusti Allah, malaikat yang ngerti atiku. Ora ngerti atiku, yang ngerti atiku. Yunaji sing munajat sapa wong ing Malikal Mulki. Di mana dia itu bermunajat di hadapannya Gusti Allah. Wa annahu lan sak temene Malikal Mulki iku rubbama tajalla. Iku terkadang bisa apa? Nglairno menunjukkan alaihi ing atase wong bil qahri kelawan maca bil qahri kelawan sifat qahrine sifat memaksane. Ya, li adamil qiyami krana anane ora jumenengine wong bihaqqi rububiyyati lan hae kepengiranane Gusti Allah.
Faroda mongko nolak sapa Gusti Allah utawa malikal mulki mau alaihi ing atase musolli salatau ing salate musolli. Jadi termasuk sesuatu yang bisa menjadikan orang itu bisa khusyuk, dia berusaha menghadirkan dalam hatinya bahwa dia itu sedang berada di hadapan Gusti Allah yang sewaktu-waktu ya bisa memaksa orang tersebut untuk untuk tunduk kepada Gusti Allah. Misalnya dengan dipaksa apa ngono mbok digawe lara digawe lumpuh apa piye, bisa seperti itu agar orang tersebut bisa menjumenengi hak-hake rubuh biaya terhadap Gusti Allah. Nek orang ngono akhirnya iso uga Gusti Allah iku nolak terhadap salate orang tersebut sehingga tidak diterima. Jadi dia harus berusaha menghadirkan dalam hatinya seperti nek aku ora khusyuk padahal aku sedang berada di hadapan Gusti Allah. Nek suatu saat ternyata aku dipaksa supaya bisa tunduk dengan segala kelebihan Gusti Allah, mau digawe lumpuh apa piye, utawa sing sehingga nek salatku iki ora ditampa karo Gusti Allah piye. Nah, gitu. Jadi dia harus berusaha menghadirkan di dalam hatinya seperti itu. Itu termasuk cara sing supaya dadekno wong iku bisa khusyuk. Ning ngono kuwi tetep angel. Ya, ora anggere wong iso ngono kuwi. Ya kok kiai kaya apa wae lho. Sing jenis salat gerambyang tetep ono, ora kitang berapa persennya tetep ono. Ya cuma termasuk mau jeung Nabi wae yo. Ya ono ngono kuwi senajan aku ape ngomong ngono kuwi ora wani. Ning kan hadis iki memang ono. Ketika salat teringat bahwa dia mempunyai simpanan emas yang semestinya kudu dibagikan karo wong. Jadi tradisi jeung Nabi ku ora kena ora nyimpen harta niku ora kena. Ning iku Nabi, nek kuwi yo kena-kena wae. Misalnya nyalangi yo kanggo anak putu iku wae. Itu juga ada Quran dan hadisnya juga ada. Mulane Quran sendiri kan mengatakan ya biasa hati Quran ini kayak wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'afan khafu alaihim. Wal yakhshal ladzina law taraku min dzurriyyati min khalfihim dzurriyyatan bi'afan. Hendaknya kamu itu takut seandainya nanti kamu meninggal dan meninggalkan keluargamu atau anak turunmu itu dalam keadaan lemah, seandainya takut. Terus hadis Nabi ono sing terkait masalah itu. Iki kan nalika sahabat sapa jenenge itu? Ada seorang sahabat tanya. Sahabat jenenge sapa ya? Tanyane ngene, Nabi kula niku gadah harta. Sedangkan saya tidak punya ahli waris kecuali anak satu perempuan saya. Apakah saya harus bersedekah 2/3-nya? Dan Nabi jawabnya jangan. Terus sahabat tersebut bertanya lagi, apakah setengahnya saya sedekahkan? Jangan. Nabi ngomong ngono. Terus apakah sepertiganya? Jeung Nabi, ya, as-sulus khair. Fa innaka law tarakta ahlaka agniaan khairun min ang tarakahum ailatai yatakafafunan nasa kan ngono. Karena jadi ini terkait karo masalah hukum wasiat. Jadi hukum wasiat itu yang diperbolehkan cuman 1/3, tidak boleh lebih dari itu. Jadi misalnya kau punya harta ya biarkan saja itu nanti dibagi waris, senajan ku sing anake mbek siji tok. Ya perempuan kan tidak bisa asobah. Nah, dia tuh bagiannya maksimalkan cuma setengah atau 2/3. 2/3. 2/3 apa setengah? Setengah. Oh ya setengah. Nek kumpul karo ana dulure utawa ana apa? Ukton. Itu menjadi 2/3 kan ngono. Berarti selebih itu kan harus dibagi. Ya, beda nek anak lanang, wong lanang kan iso asobah, bisa dimiliki keseluruhannya. Jadi meskipun begitu, itu wasiatnya tidak boleh lebih dari 1/3. Wasulus as-sulusu khair. Iku hadis sapa ya? Jadi ya Rasulullah indi jumalin walaysa yarisuni illa bintun li wahidatun afata atasaddaqa bisulu mali, apakah saya harus bersedekah dengan 2/3-nya? Lah terusane afa atasaddaqa bi
binisfiha, apakah saya harus bersedekah dengan separuhnya? Dengan Nabi jawab la. Terusane jawab meneh apa atasaddaqo bisulus as-sulus. Terus Nabi ngendika ya wis sepertelon wae as-sulusu khair fa innaka law tarakta warasataka agniaan khairum min ang tarakahum ala tayyatakafafunan nasa. Kamu itu lebih baik seandainya meninggalkan ahli warismu dalam keadaan kaya, itu lebih baik daripada ahli warismu buat tinggal dalam keadaan pelarat sehingga minta-minta terhadap manusia lain. Itu hadis sahih. Terus Qur'ane tadi ya wal yakhshal ladina law taraku min khalfin dzurriyyatan bi'atan khafu alaihim. Ya itu jadi seperti itu. Mulane terus termasuk kisah salah satu apa wong yatim sing dipateni karo Nabi Khidir. Kan ada dalam surat Kahfi. Jadi ketika dia bersama karo Nabi Musa, terus dia membunuh salah seorang terusannya diterang wa amal gulamu fakana abawahu mu'minaini ngono ra. Fakoshina fa amal gulamu fa amal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuma sholihah. Ngono ya. Itu kan diterangkan ini. Nalika Nabi Khidir karo Nabi Musa, iki wetenge wis ngeleh, loro-loro ngeleh. Mlebu desa njaluk mangan ora ana sing aweh. Bareng ngono Nabi Musa dijak dadani tembok sing ape rubuh. Lah Nabi Musa ngece Nabi syariat grundel dek. Iki karepe piye Nabi Khidir iki? Mlebu nang desa apa penduduk dijaluki mangan wis ora aweh mangan, jaluki sogatan wis ora aweh sogatan, malah aku jak dadani temboke weteng wis do ngeleh kabeh, ngono kan. Terusane diterangno, wa amal jidaru fakana li ulamaini yatimaini wa ka fil madinati wa kisi. Wa amal jidaru fakana li ulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma. Ngene lho Sa Musa. Tembok mau tak dandani, iku mergane ning kono kuwi ana simpenan emas. Lah iki bocah iki yatim kabeh sedo ning kota. Lah kuwi warisane utawa tinggalane wong tuane. Nek ngasih ora tak dandani, akhir masih ketok gledek dijipuk wong, ngono lho. Mulane tak dandani. Iku kan asale ngene. Nalika keduanya itu sudah melewati suatu perkampungan. Terusane ayastat afa fa abau ayyudayifuhuma ngono ra. Ayastat afa fa abau ayyudayifuhuma. Nah, itu ya. Jadi ketika Nabi Musa karo Nabi Khidir sudah sampai suatu desa, wetenge ngelen njaluk sogatan ora diwehi. Bareng ngono malah karo Nabi Khidir dijak ngedekno tembok sing api ambruk. Ya, jadi diambil dari keterangan iku wakana abuna sholika, padahal bapaknya wong soleh ya. Jadi kalimat soleh itu kalau disebut ning Quran iku berarti tingkatannya wali. Ya, tingkatannya wali. Jadi ana bocah yatim loro sing tinggal di kota. Dia iku ditinggali emas karo bapake iku soleh. Berarti nek wong soleh iku tingkatannya mesti wali. Lah wali kok ninggalno emas, berarti wali iku yo maune ngumpulno duit kan. Supaya duit iku dienggo tuku emas kan ngono. Nah, diambil dari kesimpulan itu sing jenenge wong saleh iku nglumpukno bandane kanggo ninggali keluargane besok nek wis mati ya kena-kena wae. Dadi ora berarti nek sing jenenge wong saleh iku ora untuk bukae ora untuk kena ndek donya mbreh iku ya ora kok ngono. Sing penting tujuane iku memang untuk satu kebaikan. Bahkan wong kuwi kadang nek ora pati ndek donya ngono kuwi ya terancam imane. Mulane ana hadis utawa hadis tenan ora kuwi, pokoke makalah kuwi kadal fakru ayakuna kufra. Meskipun kuwi ana sing ngarani di hadis ini makalah kuwi masyhur ya. Kadal fakru ayakuna kufra. Wong kufur, wong kafir iku kadang-kadang bisa sampai wong fakir iku kadang-kadang iso ndadekno kekafiran.
Ngono ku yo mang yo ana. Termasuk kisah Safidun Ibrahimu nek tak simak teko perjalanan hidupnya termasuk diantara perkarane ya mergane ya fikir iku. Akhirnya dia keluar dari Islam, dia lebih memihak karo agama liyane mergo di situ dia bisa mendapatkan sesuatu. Mendapatkan sesuatu. Memang kudu belajar agama kudu komplit. Nek dia belajar agama cuma sepihak bisa dadi ekstrim ya. Lane kok sing komplit. Misale hadis-hadis sing terkait masalah harta kuwi di sing komplite. Agama ku yo ana sing ngajari supaya wong ku sugih. Ning yo agama ku ana sing nglarang wong ku sing sampai nemen-nemen yo ana. Ya gitu. Itu juga ada. Kabeh ana hadis e. Lane belajar ya mengko komplit. Orang ngene akhirnya ya sepihak iku mau. Termasuk fikih yang niku mau. Ana sing ngarani khusyuk iku dadi syarat, ana sing ngarani cuma sunat. Lha iku nek dipelajari sepihak kan akhirnya ngayal, ya ora kudune suwo, ora kusuk ya batal. Nek kusuk batal ya kabeh wong batal kabeh salate. Kan ngono. Nah, tapi nek belajar iku mau komplit, ana sing ngarani sunat, berarti ya cuma sekedar sunat umpama ana ora kusuke ya ora apa-apa. Wong alam bisa. Termasuk wong-wong Islam sing ekstrim itu ya merkane kadang belajar agama ora komplit. Akhirnya dadi wong sing ekstrim. Tapi nek sing ulama sing ilmune jero-jero mesti wong moderat. Soalnya referensine berat. Ora cuma sekedar merah dan putih ora. Di balik merah putih ya abu-abu. Ya ana warna-warna liyane. Dadi ora kok black and white ngono tok ya ora. Ora hitam putih ngono ora.